Pathian bia in thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka hun rel lai. Matthai thawngṭha Matthai thawngṭha dal 20 le dal ruk caang 40 le caang khatnak zawn te ka hun rel lai. Matthai thawngṭha dal 20 le dal ruk caang 40 le caang khatnak. Tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo hngilh lo tein um u law thla cam tuah u. Thlarau nih cun a huam ko sihmanhsehlaw titsa cu a der tiah a ti. Cun a dang pakhat Luka thawngṭha dal 20 le dal khat caang 30 le caang ruk hi ka rel duhmi sinain 34 in ka hun rel lai. I ralring tuah u, zudin sa-einak le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u. Cuti nan si ahcun cu ni nih cun ruahlopi ah rap bantukin an foih sual hna lai. Zeicahtiah cu ni cu vawleicung i a ummi vialte hna cungah a tlung dingmi a si. Hi a tlung hnga dingmi thil vialte hi him tein chuak lakin nan tan khawh nakhnga thazaang nan ngeih nakhnga le mi fapa hmaiah nan dir khawh nakhnga ralring tein um u law thla cam zungzal ko u tiah a ti. Mi fapa hmaiah nan dir khawh nakhnga ralring tein um u law thla va cam zungzal ko u tiah a ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia an si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlawh kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian hi dawtnak in a khat i velngeihnak in a khat i a kan zohkhenhtu, a kan sertu kan Pathian a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in bia a kan ceihtu ding kan Pathian a si. A hmaika ah kan dihlak tein ahohmanh tlawttlau lo tein kan dir cio lai i a biaceihnak hmaiah a dir cio ding kan si ti hi a pakhatnak ah kan hun philh lo dingah ka duhmi a si. Kan nolh ṭhan lai. Kan Pathian cu a kan dawtu a si, velngeitu a si, a kan sertu a si kan ti cuahmah lio ah bia a kan ceihtu zong a si ve. Kanmah tein kan kong kan i chim cio lai. Keimah bia si lo, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a bia a si. Cucaah kan zumhnak ah hin ralring tein ummi, timhcia tein a ummi zumtu ṭha kan si ding hi a herh ngaingai. Kan khuaruah ning zong hi kan lungthin kan i timhtuah ning zong hi a biapi ngaingai i cucaah ni thaizing ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahter a kan duh ning amah a khuaruah ning tete zeimawzat kan hun zohṭi hna lai i cu chungah hrelh awk ṭha loin a kan cawnpiakmi voihnihnak ka ra ṭhan lai a timi hrimhrim kha upat hmaizahnak he ralring tein kan um ve i thla a cam zungzalmi zumtu kan sinak ding kha ni thaizing in sawm kan duh hna. Tuzing ah HBC ah tu bantukin phungchimnak caanṭha ka hmuh caah ka lung ai lawm. Pathian min ka thangṭhat. Kan chat pastor thawk in hruaitu vialte, zumtu vialte, ṭuanhawi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka nei. Keimah pumpak zong in, ka Khrihfabu zong in, atu lio rian kan ṭuannak CACC min zong in nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia ka chim. Pathian nih hi bantuk hawikomhnak a kan neihtermi zong a dawtnak chungah a kan chiah caah a si i lawmhnak a ngan hringhran ko ti kha a hmasa bik ah lunglawmhnak bia ka van langhter ta duhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khuaruah ning asilole a lungput kan hngalh khawhnak hnga ding ahcun Jesuh Khrih tam deuh kan hngalh hrimhrim hau. A kong hi tam deuh kan theih a hau i a kong kan ceih huammi zong hi a tam hrimhrim hau. Tu lio ah ceih kan huam bikmi hi Jesuh Khrih kong nakin thil dangdang hi si deuh. Thlarau kong hna hi ceih kan huam ngai nain thlarau a muru simi Jesuh hi kan philh lengmang. Hi cu si awk si lo. Kan innchungkhur khar ah kan ceih huam vemi, kan fale he bia kan i ruah duhmi, kan tu le he bia kan i ruah duhmi, kan nu le kan pa he bia kan i ruah duhmi ah hin Jesuh Khrih kong a si ve hau. Jesuh Khrih kong tam deuh in ka hngalh lo i ka theih ve lo ahcun zeitindah a lungput cu ka hngalh khawh lai? A khuaruahnak zeitindah ka khen khawh lai? Cucaah siaherhnak tein Khrihfa upa hruaitu vialte hawikomhnak training phunte thlacamnak kan neih lio ah Biakam Thar hmanh ah hin Matthai, Marka, Luka, Johan hi thawngṭha cauk pali hi a tlawm bik voi sarih tal cun chuak lakin kan rel hau ti khi ka rak chim. Ka upa Marcy pa Reverend Dr. Loha Ling nih pengnawl pa si lo a tlawm bik voi 20 kan chuak lang kan rel hau te. Cu sullam zeidah si tiah cun a zungzal tin kan rel hau tinak a si. A za kho lo. Bawi Jesuh Khrih kong kha a chuahkehnak zong siseh, a cawnpiaknak zong siseh, kum thum chung te kan sin i a kan cawnpiaknak hi Baibal ca nih a kan ṭialpiak khawhmi cakuat dang kha biapi lo ka tinak si hrimhrim lo. Jesuh kong tam deuh in ai ṭialnak le amah bak nih phung a kan chimmi a kan cawnpiakmi hi a tam khawh chung tam atu le tu nolh i kan rel dingmi hi a biapi ngai tiah ka ruah. Cucu a sawm zong kan sawm hna i dong lo tein rel ṭi hna usih ti zong kha ka van nolh ṭhan duhmi si. Le minung kan khuaruah ning tlawmpal te kan hun zoh ṭi hna hmanh lai. Mirang holh ah hin prejudice timi biafang an nei. Cu sullam zeidah si tiah cu a hlankan in ruahnak, ruah ciami neihnak ti khi si. Mipa minu na ton hlan ah a biachim na hngalh hlan ah na ruah ciami um. Kha na ruah ciami ning nih khin na khuaruah ning zong kha lam an hruai tawn, a kan hruai tawn. Cucu minung kokek kan sinak ah hrial awk ṭha lo kan neih chihmi si. Ṭhatnak tampi um ve i ṭhatlonak zong tampi um ve. Tahchunhnak bianabia pakhat in hun la hnik tuah hna usih law kan hnulei zarh hmasa hrawng khan radio nan ngai lengmang ve ko lai. CNN nan zohnak zongah, Fox News nan zohnak zongah, nan ngaihnak zongah President hlun Donald Trump le cun atu lio Vice President a ṭuan liomi Kamala Harris presidential debate timi bia-alnak an tuahtermi hna nan ngai ve ṭheo lai tiah ka ruah. Keimah zong ciammam tein ṭha tein ka ngaih dih cikcek ve. Zeiti bia an chim zongah Trump a rak ṭanh cia tu nih cun a hlankan i a rak uar cia tukmi nih cun zeitluk a chim zongah a santlai deuh lo ti bantuk a lawh zongah Trump an uar ṭhiamṭhiam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i Kamala Harris a ṭanhtu hna nih cun hei thiam tuk lo zongah Harris kha an uar ṭhiamṭhiam ko. Le cucu zei kan ti hnga, a tlangpi in thil kan ruah cia ning nih thil a kan hruai ning a si tawn. Le ṭanhmi a nei lomi Laipa keimah nih ka ngeih ve tikah hmak ka pek tikah ho nih dah biahaltu ṭha tein bia an halmi hna an hal ning tein fek he ningcang tein chirchan nei te he bia a lettu hi Kamala Harris a si. Asinain vawleicung pi nih pakhatnak an pe hlei nai sai lo. Trump a ṭanhtu nih cun uar hlei nai sai lo. Nain keimah nih ka hmuh ning ahcun ṭanhmi ka nei lo ka ti cang kha mu. Cu ka ti bu zong ahcun ningcang te bia a lettu kha cu Kamala Harris ṭhiamṭhiam a si. Nain cuti ka ti tikah atu ah hin nan ṭin cangka in nan ka ruah colh dingmi cu Harris a ṭanh nan ka ti ko la. Ka ṭanh hleng lo nain nan ka ti ve ko la. Le ka kha prejudice timi sullam cu si. A hlankan in minung nih hin cun thil hi kan hei ruah cia men ko hna i bianabia Bible ah Farasi pawl nih Bawi Jesuh Khrih atu le tu bia an al lengmang tikah mi tampi nih Farasi hi vancung kai lo ding kan ruah colh hna cu. Atu ah hin a ruatmi nan um ṭheo la tiah ka ruah. Sinain ṭha tein va ruat ṭhan hmanh. Bawi Jesuh Khrih kha Farasi inn ah rawl a hrawn kha um lai. Zan tlai hnu ah Nikodemu Farasi pa he bia an i ruahnak zong na hmuh ko lai. A donghnak i kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i a zultu nih an zamtak dih lio i a ruak fimtu an neih lo lio ah khan Farasi pa Sanhedrin chungtel pa Arimathea khuami Joseph le Nikodemu ṭhiamṭhiam nih a ruak an fim kha kan hmuh. Kan Baibal ca pakhat te lawng kan van i tlaih i mirum pawl vancung khukainak, vancung pennak chung an luh khawhnak nak in cun kalauk hmanh kha ṭhim ka luh hi a fawi deuh lai timi biafang van i lak riangmang i mirum vialte hell i tla ding hna kan ruah colh si ahcun cucu ṭihnung ngaingaimi si i sinain tehkhannak tampi kan ram ah kan ngeih tawn lengmang mu zeidah si kannih sifak santlai lo tete cathiam lo tete Bawipa nih a kan dawt khun hei ti phun i chimmi lawng te kan si tawn i cucaah kan khuaruah ning ah mirum ti cangka i vancung khua co lo ding nawn phun i ruah colh Farasi van ti cangka in zei kan ti hnga kan khuaruah ning ah tlawmpal te Jesuh hmanh bia almi an si caah phundang nawn in kan ruah tawnmi hna khi cu a dik lo kho men. Na theih lengmang bantukin tuanbia ah vawleicung tuanbia ah minthang ngaimi thil pakhat te van chim ta usih law 1912 April thla ni hra ah Titanic tinbawpi cu tilawngpi cu an i uar tuk ah hin hauko nih khin dek a va chim sual ve rua Pathian hmanh nih rili ah a pilter kho lai lo accident a tong kho lai lo a rawk kho lai lo ti khi a chim sualmi um dawh an um sinain nan theih bantukin cu ni ah cun iceberg timi khi rili chung i tikhal nganpi tlang tiapi si ṭungmi tikhal a leng ah a lang huaha lomi kha a van pah sual ciammam i Titanic tilawngpi cu rianrang taktak in a pil. Minung 2240 hrawng ai citmi tilawng a si i life boat timi a tet ke hle khi nunnak khamnak ding caah khi an i ken chihmi vokkuang lawng a hmemi tete khi minung 750 fai hrawng tlum lawng kha an i ken i minung 2000 caah an i ken ti lo. Tilawng cu a pil cuahmah i cu a pil cuahmah lio ah first class deuh i aa cit khomi hna pakhat te van tenh ta ka duhmi cu khi tilawng hei ti bantuk tlanglawng ti bantuk vanlawng ah hin minung kan sining he kan i ṭhen ngai cu cit cio cio ah pakhat cung vai cit ah hin man fak taktak i a liam mi an um fak huaha lo i a liam mi zong khi um si lo mu kha first class i ai cit mi hna pawl mi tam deuh kha khi papek deuh in usa pek deuh in a tetke tinbaw hle cungah kai khawhnak nawl khan pek hna i cu lio ah mipa pakhat a min ah Jacob Astor palinak an timi pa hi mirum ngaingai si Khrihfa ṭha ngai zong si ve cu pa cu kha nang a tetke timbaw cung te ah hin hle cung te kai ve ne ti an fial lio ah a hei zoh i orhlei kam ah pa ngakchia pahnih an ṭah cuahmah mi kha hmuh kha pa ngakchia pahnih kha kha vokkuang luang chungah luhnak nawl a nei kho mi an si lo asinain kha mirum pa nih khan a zoh lengmang hna tikah a nunnak tu kha thih a sian deuh i kha ngakchia pahnih kha luat dingin amah ca khan hi hna pahnih i kaiter ko u luatter ko u ti hna Le cu Jacob Astor kan timi pa a tuanbia an van ṭial ṭhan tikah zeitluk in dah a rak rum ti ahcun bank account i tangka a neihmi an zoh tikah Titanic tilawng 30 ol tuk in a sa khomi pa a rummi pa a si. Cu nih cun a nunnak a pek pinah a sining vialte ngakchia pahnih nunnak hna khan a sian ko. Le cucaah cun kan khuaruah ning mirum kan ti tikah hin zei kan ti hnga fawi tuk in Bible cang pakhat van i lak zau in pakhat khat an tong ve la lo ti hna cu kan ruak cu si theng lo. Na minung kan khuaruah ning a si tawn ka kha. Cun kan khuaruah ning ah bia kan i sum lo ruangah maw cun khua kan ruah ning ruangah maw Pumpak nun zong a rawk kho i innchungkhar nun zong a rawk kho i kan zatlang nun kan mibu nun zong a rawk khomi thil um. Kanmah lawng han cu van timi biafang pakhat te silole puantang bia pakhat te cu bia ai chimmi cu tahchunhnak ah ah anih cu pangpar aa tonhmi a si timi biafang te kan hman sual a si si ahcun zeidah kan mibu nun ah cu nih cun hmual zeitluk dah a ngeih kha bia ruangah khan tehte kan piah khawhmi zong a um lo nain tazazung lei zongah kan chuah i hi a hmaan a hmaan lo timi kan theihmi a si thleng lo na tein kan mit ah kan khuaruahnak ah hmual a neih tuk tikah zeidah a chuak kan mibu nun ah zeidah a chuak innchungkhar zeidah a va ṭhihkhaih Nan theih dih bantukin kan fanu tampi silole kan fapa tampi Va hna ton lo, nupi hna ton lo khawh si ko. Kha biafang pakhat ruang khan maw? Kha khuaruah ning pakhat ruangah khan thil a rawk kho ngaimi si ko. A hmaan ma hmaan lo ti ahcun na theihmi ka theihmi taktak a si lo. Teihpan nin experiment kan tuah khawhmi si lo. A leng ah na chim sual si ahcun siapi na liam lai timi dirhmun ah khin a ummi si nain kha bia pakhat te ruang zongah kan khuaruah ning a rawk khomi si. Kan nun a rawk khomi si. Cucu minung kan si ning. Ni thaizing i Bible ca ka hun i thimmi zei ruang ah dah kai thim ti ahcun Jesuh Khrih a voihnihnak a rat ṭhannak kong chim paoh ah silole kan chim zong maw a tlawm tuk zeidek kan khuaruah ning a rak i dang cia i sign and wonder timi khuaruahhar thil tampi a chuak lai, a rawk lai, kok le makok an um lai, mangṭam a tlung lai, kum thongkhat uknak um lai, rapture um lai. Khi a zei kan ti hnga, a event pawl le a sign kan timi hmelchunhnak pawl phun tam tuk an rak chimmi ruangah le hlimluan kan ti hna lai maw, kalsual kan ti hna lai maw, thlarau a rimi hna nih ningcang loin tam tuk an rak chim ruangah kan khuaruah ning ping ah kal dih i biaceihtu Pathian kong kan ruat huam ti lo. Cucu a poi ngaingaimi si. Tu lio ah kan ruah a herhmi si fawn. Poinak cu a ni tiang an theih cu, a thla tiang an theih cu. Kan ngakchiat lio ah mindat kan um lio ah thongkhat zakua 70 le kum riat lio ah April thla ni 16 ah zan suimilam pakua ah arfi pathum ai tlarmi a lai zawn te khin Jesuh Khrih ṭum la ti si le kan dihlak an don rak kan hngahpi cu. Tu tiang ṭum lo cu nan hei thieh dihmi si ko la mu. Bawi Jesuh hmanh nih a ni le caan a kan chimh duh lomi kha kan nih Laimi nih kan theih sual le a poi tukmi si. Kha ruangah khan Jesuh Khrih rat ṭhannak lei kong kanmah Baptist pastor te zong na pulpit ah kan chimmi a tlawm tuk. Pulpit i kan chimmi a tam bikmi cu rumnak kong, nuamhnak kong, ṭhatnak kong, thluachuahnak kong lawngte kan chim i vailamtahnak nun kong kan chim huam ti lo. Pathian nih bia kan ceih ve la timi kan chim huam ti lo. Nun zeidawh kong kan chim huam ti lo. Le kha tikah i ralrinnak nun, timhcia tein umnak nun nih a kan zamtak tikah cun mi tampi, zumtu tampi hi zumh awk tlak in kan nung kho ti lo. Cucaah ni thaizing zong ah hin biapi deuh in nan sin te i kan sin te i van nolh ṭhan ka duh ve mi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan hrimhrim lai tiah kan ti. Cu a rat ṭhan lainak ruangah hin zeitluk mi thluachuak dah kan si tiah cun nan thinphang hlah u, vawlei nih harnak an pek ko hna lai, ṭih hlah u. Sihmanhsehlaw vawlei ka tei cang timi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu ṭhawnnak a kan chiahtakmi, hnangamnak a kan chiahtakmi he amah hrimhrim rat ṭhannak ding caah ruahchannak a kan pehtertu a si. Ralring tein nun a kan fialtu a si. Cun Pathian hi dingthlu lairel Pathian a sinak, a thiangmi, a dingmi Pathian a sinak, biaceihtu a sinak, dinnak Pathian a sinak a langhtertu a si. Pathian biaceihtu sinak hi kanmah kong ahcun va chia ta rih usih. Zeitluk in dah biaceihtu a sinak le a bia cungah a dir tinak cu a fapa pakhat te lawng a nei nain a zuah bak lo. A zuah lo. Khamnak tuanbia a ṭialnak ding kongah a zuah hlei lo. Thihnak a palter hrimhrim. Thihnak dan kanmah kan sualnak vialte vailam cungah Jesuh Khrih nih a phurh i a inter i tuufa dirhmun in Pathian nih dan a tat ko. Asinain cu dan a tatnak cu kannih kan luatnak a si. Cu dan a tatnak an tuknak hma vialte kha kannih kan damnak si timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tlintermi si. Cucaah cun Pathian ding biaceihtu sinak cu a fapa bak zongah khan a hmanmi si. Kannih sin zongah a hman ve dingmi a si. Cucaah Gethsemane dum i thla a cam lio ah khan kha Peter le Jeim le Johan ai kalpi hna cu mu. Judah Iskariot nih a rawi lai ding kha fiang tuk cang cu. A rauh hlan ah hong phan lai ti kha theih fawn. Kan Bible ning te si ahcun ka lungre a thei tuk i a ti Jesuh nih ka thi dengmang timi biafang hman cu cucaah cu thla ka campi ve u ti i Peter ai kalpi Jeim ai kalpi Johan ai kalpi vai ah thla te cun va cam Gethsemane dum ah kha nan nih kha ten rak um law lungcheh khat hrawng te kha nih hmai deuh te va kal i thla va cam a thlacam mi cu nan thei dih mi kha si Ka pa si khawh cu hi hrai hi ka lakpiak ko sihmanhsehlaw nangmah nawl siseh. Cu bia te chimmi ahcun a thlan a tluangmi kha thisen bantuk an si ti kha kan hngalh. A rak kir tikah cun Peter le Jeim le Johan kha an rak hngilh diam ko. Bawi Jesuh nih a si siang hna lo kha thlarau nih cun na duh nain zeiti pumsa nih taksa nih a celh lo tiah Bawi Jesuh nih dawh a kan phisin piak lehlam cu asinain a kan phisin piak cuahmah bu ah pakhat te ralrin bia kan chim. Tukforhnak ah nan tlak nak hnga lo hngilh lo tein um u ralring tein um u thlacam zungzal u ti. Hi a biapi tuk. Atu lio kan caan le bang ah hin a hleikhun in hngilh lo tein kan um ve hau. Hngilh lo ka ti tikah it hlah ka ti duhmi taktak si lo mu. Ralring tein kan um lai ti nak si. Israel hupphengtu cu a ngu bal lo, a hngilh bal lo timi khi khi na mit nai chinnak ka mit kai chinnak cun tah duh hlah usih mu. A zungzal tein a kan zohkhenh, a kan umpi tinak a sullam khi si. Ralring tein zumh tlak tein timhcia tein um u ti khi si. I kan pale pawl he zei kan ti hnga men fellowship hawikomhnak zongah tlawmpal te ka rak chim bal. Joseph kha Mary pasal Joseph, Bawi Jesuh a pa Joseph. Herod nih kum hnih tang ngakchia pa ngakchia thah a timh lio hna khan rianrang in Egypt ram ah a zamter hna. Zan ṭim ah a tho. Aa ready, timhcia tein a um. Tuchun ah bia in hal tuk hnik tuah hna ning nan dihlak ah hin kan chung tein passport tling tein kan ei cia ko timi nan um ma tuah hin. Atu an vanlawng bak ra colh seh law passport nan neih lawng ah America ah nan pem kho timi khi va si seh law timhcia tein nan um dih ma tuah hin. Tangka te timhcia tein nan i nan i nei cia dih ma. Silole tuah kan pastor pa nih thanh bantukin tukha voi thum ti maw kha a ti hnu voi hnih ai chap lo voi nga sang rua dah ka ti. Hinak fak in thil i rak tlung seh law zam khi phan si seh law atu ah hin Matupi in zam cang nan theih Thantlang in zam cang nan theih Tidim an zam nan theih Tonzang nan theih dih ko. Senain timcia te ummi hi ready tein a ummi hi khi thlarau kong cu va chim rih hlah usih kan pum luatnak ding caah si ṭha te nai cawk cia ma ah ralzam si ding ah nai ready ma Joseph kha nek sual lai cia paza tak do si cu kum hnih chung Jesuh Khrih kha refugee a si pi ngam kha zeitik caan poah ai ready mi si timhcia tein um mi si a herhnak poah ah mi ramdang ah a va pem ngam i rian zong a ṭuan kho i a nupi le fale caah ṭha tein a cawm khomi pa dawh si kha. Cucaah cun a tawinak kan chim si ahcun timhcia tein ralring tein hngilh lo tein thla a cam zungzalmi zumtu ṭha kan si ding hi a biapi tuk. Kan mawh lonak cu Bawi Jesuh Khrih nih voi hnihnak ka ra ṭhan lai timi kha Khrihfa hmasa hna zong nih anmah chan ah a ra colh la ti an ruah. An mawh ve lo, kanmah zong nih kan mawh ve lo ti khawh a si. Zeitluk tiang an dah an rak i ralrin ve lo ti ahcun thil thuk an hngalh khawh ve lo ti ahcun Olive tlang in Bawi Jesuh Khrih khi vancung a kai lai te lamkaltu ngan pakhat a hme pali panga paruk pasarih pariat tiang khi va rel te hmanh law cu ahcun Jesuh a kai lai te ah khin a zultu hna nih an van hal ṭualmal rih ko mi cu Bawipa zeitik ni te ah thlan a rak tlun ṭhan lai ti bak don hal ṭhan cu Jesuh nih din nawn te a van sik ṭhan hna. A ni le caan kong ah buai hlah u, nanmah buai awk si lo ti te kha chimh ta hna cu. Cu nak cha cun ṭha tein rak hngak u law Thiang Thlarau thawng in ṭhawnnak nan hmu lai i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak pek nan si hnu ahcun Jerusalem in, Judea in, Samaria in vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha zamhtu ka tehte nan si lai ti tu kha bia a cah tami hna a si. Voi tampi cu zei kan ti hnga, kan khuaruah duhmi zawn ah khua kan ruat tawn i Bawi Jesuh Khrih nih biapi deuh taktak a kan chimmi a zungzal tein thlacam i ralring tein um i timhcia tein zeitik a rat caan paoh ah bia kan hal ve tikah nang te thawngṭha na chim ve maw ti bia kan hal tikah kan nih te zeitindah kan leh ve lai ti kha a kan timhpi mi si. Minung kan khuaruah ning hi cu a tlam a tling lo ngai men ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih khuaruah ning zeitluk in dah a thianhlim ti ahcun ahohmanh amah a ṭanglum chungah ai tlum lomi kan um lo. Kan dihlak tein kan i tlum dih. Mirum zong an i tlum, Farasi zong an i tlum, misifak zong an tlum, miphar zong an i tlum, thingmui zawtnak a neimi zong an i tlum, nu zong an i tlum, ngakchia zong an i tlum, pa zong an i tlum. Aho paoh kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak le khuaruahnak chungah ai tlum lomi pakhat hmanh kan um lo. Kan dihlak tein kan i tlum dih. Bonhoeffer le bang nih cun zeitluk tiang dah a kan uar piak ti ah cu tin a kan chimh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih sualnak kha sual a kan phawt piak na tein a ti. Misual hi a kan pom i a kan hlawm i a ṭanglum chungah a kan khumhtu kan Pathian a si tiah a kan chimh. Sualnak hi a kan dohpi. Satan thong chungin zeitindah kan luat khawh nakhnga tiah a lamkip in a kan dohpi. Asinain misual dawtu a si. Ai ngaichihmi Jesuh Khrih a fuhmi ahohmanh a dawn bal hna lo. Jesuh Khrih ahcun kan i tlum dih. A khuaruahnak chungah kan i tlum dih. Ahohmanh a sang hlei a niam lei kan um lo ti kha nan hngalh cia tukmi kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. Biatlang kawmnak lei ah hun kal hna usih law kannih teh kan khuaruah ning hi zeitindah khua kan ruah ve lai? Atu lio cu kan Lai holh i kan Lai phungthluk i zein ti hme khi chingchi le bengbeh an ti ma khi Kawl nih cun kan suma mu lai lo ya tare an ti rua dah ka ti. Vanchiat chinchap cu i ruah nih den chinchap chingchi le bengbeh timi cu cu si dawh a si. Kha Covid nih a kan den. Atu ah chim ngam lo mipi nih a kan nam. Cu chungah kan um. Tu ah kan pastor nih a thanh bantukin kan Kawlram ah zeidah a chuak? Thlichia a hran ruangah, ti a lian ruangah BBC nih VOA nih chim ning lo bang ahcun minung tingkua ti si lehlam tu zing ahcun a thi cangmi hi minung 384 an si i a za leng hi zei kan ti hnga hnga pumi an si. Ei awk nei lo tampi Kawlram ziah dek hnga zei le zei dek hi thap hnih tham thup in a kan den cuahmah lio i cu bantuk ah khuaruahnak kong kan van ceih tikah ah khua ka ruat huam lo ti ding khi si. Sihmanhsehlaw Khrihfa ṭha dirhmun cun kan duh zong duh lo zongah cu khuaruah ning nih cun kan nunnak lam a hruai caah kan khuaruah ning hi a dingmi, a felmi a si khawh ve nakhnga ding caah Bawi Jesuh Khrih khuaruah ning le cawnpiaknak chungah kan nun lam kan sial a hau. Kan sining kha tawite van zoh ṭhan hmanh usih. Fir kha fir a si tiah kan khuaruah ning ah rak um lo cu. Zeitin dah kan ruah? Fir a thiammi kha a fimmi ah kan ruah hna caah a luanciami kum 70 in atu tiang ah hin zeidah lawh tin Kawlram kan dirhmun ah fir cu fir thiam cu fim a si tiin kan i nunpi tikah cun kan khuaruah ning hrim kha a rak palh tuk. Fir thiam hi fir a si ko ti ruah hau. Lih cu lih a si ko ti kan ruah khawh hau. Lih kha lih a si lo ti kha kan khuaruah ning ah a um awk a si hnga lo. Mirang holh cun evil good timi um i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a huat ngangmi zeidah si ti ahcun Thiang Thlarau rian ṭuannak thawngin khuachia khuavang a ṭhawlpiak cuahmah ko bu hna ah Farasi le Sadusi pawl nih phungbia cawnpiaktu sayate nih Beelzebul khuachia thlarau in a tuah ti i an ruahmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a lung a tling lo, ai lawm lo. Thlarau a volh a paammi thlarau cungah a sualmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lo ti tiang a kan cawnpiak bal. Cucaah kan boruak kan sining pi hi nan hngalh dihmi si. Fir thiam kha fim a si ti cun ruat bak hlah usih. Fir cu fir si bak ko ti ko usih. Cun kan khuaruah ning ah Bawi Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan dingmi hi a ni le caan tiang phun le khi a sign pawl kha khanak nakin uar deuh usih ti kan duhmi cu Jesuh Khrih ra ṭhan lai. Biaceihtu si lai kan nih zong hmaika kan dir ve cio lai. Cu tikah lunglawm tein kan dir khawh ve nak hnga ding caah Bawipa nih a lawmhmi kan si khawh ve nak hnga ding caah zumh awk tlak tein timhcia tein ralring tein thla a cammi tukforhnak ah kan tlak nak hnga lo aa hngilh lomi thla a cammi kan si khawh ding hi ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si i Bawi Jesuh Khrih hi a voi hnihnak a ra hrimhrim lai. Bia zong a kan ceih fawn lai. Sihmanhsehlaw lunglawm tein dong hna usih. Lunglawm tein i tim hna usih. Kan khuaruah ning hi Jesuh Khrih khuaruah ning chungah ṭhanter ve hna usih law kan hmur kan ka kan lei kan dang zong i sum hna usih. Kan zatlang nun thleng seh law kan innchungkhar nun thleng seh law kan khuaruah ning nih Jesuh Khrih khuaruah ning chungah a ṭhan i kan miphun a sersiam ve a si si ahcun a dammi a ṭhawngmi zohchun awk a tlakmi Khrihfa ṭha kan si ko lai. Cucu ni thaizing ah nan dihlak sinah sawm kan duhmi hna si. Kan Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.